Ӕвзӕр боныхъӕд расайдта фыдбылызтӕм. Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районты ацы бон дымгӕ фӕйлауы, адӕмы йӕ разӕй хӕссы. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ чысыл ӕрсабыр, уӕддӕр йӕ фӕстӕ зынгӕ фӕстиуджытӕ ныууагъта. Сӕ аиуварс кӕныныл ӕхсӕвӕй-бонмӕ кусынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстӕдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы тӕрккъӕвдатӕм. Фӕлӕ кӕдмӕ уыдзӕн афтӕ? Нӕ уацхӕсджытӕ йӕ базыдтой. Абон райсомӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты райхъал кодта дымгӕйы къуыззитт. Рухсыты цӕджындзтӕ ӕмӕ хӕдзары сӕртӕ дымгӕ бындзарӕй сфӕйлыдта. Ахӕм райсом баййӕфтой Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ. Ацы хабар йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ дымгӕ уыд тынг тыхджын. Уайтагъд ирвӕзынгӕнӕн службӕты кусын бахъуыд. Кӕм ӕвгтӕ базгъӕлӕнтӕ сты, кӕм бӕлӕсты къалиутӕ адӕмыл калдысты. Адӕммӕ сидын бахъуыд, цӕмӕй ахӕм боныхъӕды уавӕртӕй адӕм сӕхи бахизой. Бирӕты бафӕдзӕхстой уынгмӕ цӕуынӕй дӕр. Если сильный ветер застал вас в здании, отойдите от окон. Кӕд тыхджын дымгӕйы рӕстӕг хӕдзары стут, уӕд рудзгуыты раз ма лӕуут, пецтӕ ӕмӕ рухсытӕ ахуыссын кӕнут. Кӕд уӕ тӕссаг дымгӕ уынджы рцахста, уӕд уӕхи кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй хъахъхъӕнут, бӕлӕсты бын ма лӕуут. Уе нӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ссарут ӕдас бынат, зӕгъӕм, дуканимӕ бацӕут кинотеатрмӕ, уӕ цӕстытӕ змисы мӕргӕй хъахъхъӕнут. Горӕты электрон хызӕджы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, тыхджын дымгӕ цал районы бахъыгдардта, уый. Специалисттӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты фӕрстытӕн дзуапп лӕвӕрдтой. Звонки еще продолжаются, потому что отследить сразу многие. Адӕм нӕм ныр дӕр ма дзурынц, сӕ зӕрдӕ дарынц, рухсдӕттӕн системӕтӕ тагъд рӕстӕджы кӕй сцалцӕг кӕндзысты, ууыл. Нӕ кусӕг къордтӕ ууыл архайынц. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады разамынд хъусын кӕны, зын уавӕры куы бахауат, уӕд 112 кӕнӕ 101 зӕгъгӕ номыртӕм бадзурут. Хӕдзары телефонӕй та нол иу. Синоптиктӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕрдзы ахӕм уавӕртӕ ахӕсдзысты дыууын ӕхсӕзӕм октябрьмӕ. Хъуысаты Мӕдинӕ, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.